Woi, pegang harus nih, gua telepon Bayu dulu. Lama banget. Parah, Pak. Halo, Bay. Gua ada di gang yang lu kasih tahu nih. Rumah lu yang mana? Banyak banget rumah. Oh, lu udah di Liki Pali. Patokannya apaan, Bay? Udah, lu cari aja nomor yang nomornya gede. Sama banyak pot bunganya. Ya udah nih. Gua kesana dulu. Gua cari. Ya udah. Katanya rumahnya yang ada pot bunganya yang banyak. Oh, dia datang ke rumah. Ya kali gua nggak tahu. Udah, ayo. Ayo dah. Bawa. Mana nomornya? Kanan. Obot. Sini. Set daya. Lu gua cariin akhirnya ketemu juga. Lu emang kemana aja? Eh, gua ngider-ngider nyari nomor gede, mana nomor gedenya? Eh, Kecil mata semua. lu punya mata nih, berdua. Tuh. Apaan lu bacanya? Nomor gede. Gua mana tahu kalau nomor lu begitu. Lah kan tadi gue telepon, gue dibilang nomor gede. Ngaco. Lah, gue nomelin. Udah dah, buruan dah. Taruh dah tuh peralatan lu Udah, tuh iya. pada. Gue begah banget ngeliatnya. Itu tuh. Namanya juga orang pindah, Bang. Kalau bawa palu mah jadi kuli. Eh, bujuk lu pakai ngedumel lagi lu. Buruan dah, udah telat nih. Mana sih lu? Telat gimana ceritanya? Lu udah punya KTP belum? Belum. Belum, masih resi. Iya. Ah, lu mah bagaimana, lu katanya mau kerja di pabrik bakpia. Emang kudu pakai KTP? Ya kudu lah, kerja di Jakarta kan les, kagak ada KTP mah kagak bisa. Ya. Tololin gua. Udah, ayo ke rumah RT dah. Ya udah buruan dah. Ya udah, Jalan. Sudah cinta. Aduh. Dikit lagi kita nyampe nih. Tinggal Woi, Waduh, dia lagi nuh. Itu siapa, Bay? Masa preman sini, aduh ribetan nih kalau ada gua dia. takut. Gimana ini? Tenang, gak usah takut kan, Bay, yang ditakutin di sini. Oh iya ya. Anak mana, Bay? Nih bang, anak kampung sebelah baru pindah kemari ke kampung kita. Oh, lu dari kampung sebelah. Iya. Bang. Oh, gua minta keamanan dah. Kalau kagak, Kok lu jadi takut sih, Bay? Kan yang ditakutin nih, Mari. Udah buruan kasih aja dah. Ada di dompet berapa itu? Ntar jadi ribet sama dia mah tuh. Gua kagak lihat tuh tatonya tuh. Apaan tuh namanya? Buronan warteg. Banget lagi. Buruan kasih. Nih, Bang. Buruan. Lah, kok lu lagi ngasih sih? Buruan. Biar kita ke rumah RT. Iya, Bang. Ah, iya, Bang. lu sana. Jalan lu. Si bang ya. Iya, Bang. Elah. Ya aja. Nih, Bay. Lu gimana sih, Bay? Gua datang berdua malah dipalakin. Apa sih gua mulu dah? Emang mana tuh duit buat beli paket internet doang lagi? Aduh, katanya lu paling takutin di sini. Nah. Ini gua. Lah lu? Gua bukannya takut sama dia tuh. Si siapa? Preman tadi tuh. Lah, au. Bang Cangak. Bukannya takut gua. Aksi lu. Geli sama tatonya, emang lu kagak lihat tuh tadi tatonya buronan, warteg, ada sendok sama garpu. Ntar kalau kecolok mata lu berdua picek. Elah, Ih. Gak ada urusannya begitu mah. Bilang aja lu takut. Eh, sekate-kate punya mulut. Udah buru nih, mau ke rumah RT nggak? Iya. Bener. Aneh. Nih lu lihat jam gua tuh. Udah malam buruan. RT ntar keburu tidur sama bininya. Udah, ayo. Ah. Coy, alasan aja lu. Masih bete banget, bini gue lagi pulang ke rumah emaknya, diangke. Ini joget ah. Saya lagi joget. Buset deh. Jok, Lagi lagi seneng. joget. Dia lagi joget ini. Korek ada minjem korek? Korek. Ya iya, gue minjem dah ya. Duduk apa duduk, jangan berdiri Duduk nih mulu. Dari mana sih? Si baru balik kerja nih, gue lagi masuk malam nih, gue masuk siang, balik malam. Udah sampai masuk siang. Iya, lagi lembur, kerja lagi banyak ini kita. Matahari ada 9 apa? Buset, matahari 9. Satu aja kita udah kepanasan, gimana 9? Habis gue lumer. Aduh, Gue ngerokok dulu dah. nih lo, bagi rokok dong. Rokok. Buset. Oh iya, lu kagak ngerokok? Ya sedih banget tuh punya korek sama punya rokok. Nih. Ya, wojo gantian apa? Ya, salah buka lu. Wojo. Buset, awas tuh rokok mahal tuh, jangan ya Iya, digeletakin begitu. Nih gua nggak bisa nino lama-lama nih gua. Mau mana sih? Lelah kita punya badan ini. Iya dah. Ya kita pulang dah ya, kita Iya. pamit dah ya. Nih Jangan korek, lupa. makasih banyak nih. Kalau udah gajian iuran jangan lupa. Lu liwat mulu 2 bulan udah liwat nih. Lu mah bisanya nyinyir aja. Ya, Emang begitu kan lagi. buset kan gua tiap minggu, malah gua tiap minggu. Ujung. Udah nih ya. Iya dah. Gua makasih banyak nih ya. Ah. Ya, Assalamualaikum. Corona. Ush. Nih, rumah RT masih jauh nggak ngomong-ngomong? Ih, dikit lagi. Ntar. Bay. Sini, Bay. Siapa tuh? Eh, no ada Bang Kebot. Kita kejar aja laporinnya, ayo. Buruan, ayo. Ah, Bang Kebot. Apa lu ngapa larian tadi? Gua liatin. Tadi nih gua aja berdua nih. Dipalak sama preman ono no. Emang siapa? Hah? Sangat, Bang. Jangan. Bay, Bay, Bay. Duduk aja dulu, Bay. Lah, kok malah duduk? Tadi katanya mau nyamperin, Bay, temenin ayo. Duduk dulu, duduk. Iya. Nih RT ada nggak nih jam segini nih? Sekalian nih mau ngelaporin dia nih. Lu mau ngapain ke RT? Bikin KTP, Bang. Hah? Bikin KTP, surat-surat bekerja besok. Iya, Surat apaan kelahiran? Kelahiran. Surat apaan? Surat buat ngelamar kerja. Kerja. Bujuk, lu ngapain ke RT? Lu datang juga nggak bakal ditanggepin. Nih, gue amanah sini, Lila. Lah, emang lu bisa, Bang? Ujuk. Cuma lu liatin gua saban hari di sini. Makanya mau gua kaki tangannya, si Bayu. Oh iya. Lu nggak usah nih, lu cukup di rumah. Lu diem-diem aja di rumah. Ntar gua yang ngurus. Ya udah. Ngerti gak? Lah, emang Gua bisa? yang ngurus. Urusan kecil, sama RT. Salut gua malu. Aja sama gua. Tenang aja itu. Maaf nih, Bang ya kalau ngerepot. Set, Cepet. Bukan itu gratis. Kalau lu hijau. Gratis dari pemerintah, Bang. Udah 70 dah gimana? Nggak bisa. 65, Nggak bisa. Ya gila. Nggak bisa, nggak bisa. Nggak bisa kurang dikit. Kagak bisa. 60. Nggak Ya, bisa, gocap, Bang. Bayu. Udah pas. Gitu. Ya udah gocap dah. Nggak coba ambil dah. Oke. Deal ya. Pokoknya lu tenang aja. Jadinya jam berapa nih? Jam 9. Jam 9 ya? Ya, baru habis ise. Iya benar. Jam 9 ya. Lu tunggu di rumah. Ntar gua ke rumah Bayu, gua urusin surat-surat lu. Pokoknya beres. Ya, udah muka lu udah pada kelang-kelang banget, udah cuci muka. Udah sono. Ya udah dah. Capek Bang lari. Heeh. Bang, maaf nih, Bang ya ngerepotin ya, Bang ya. Urusan surat-surat menyurat urusan gua dah. Bener ya? Iya. Ya udah ya. Nih percayain ya sama dia. Iya Bayu, lu aksi aja pakai kacamata. Eh bujuk. Lah. Ya udah, ayo. Ya udah Bang ya. Ya, Assalamualaikum. udah kira, Waalaikumsalam. Bujuk. Macet. Prak. Ayo, ngelaga lu. Sedang sih ini gocap. Lumayan buat bini gua. Gua udah kangen. Oh ya, bukan mau lumayan nih buat beli ikan. Nih Bang, kopinya, Iya, Neng. nih biskuitnya. Lu baik banget sih. Lu doang dah bini emang dari beribu mantan gua. Lu doang emang bini gua yang begini. Mantap dah. Bisa aja Bang. Ya Allah Bang, cincin mulu saban hari digosok. Iya. Bini lu kok yang kali-kali digosok. Ya Allah, masa lu cemburuan sih sama cincin? Saban hari juga kan lu gua gosokin mulu di ranjang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Masuk. Masuk, Dil. Masuk Dil. Dulu. Buka sepatu. Aduh, sepatu gue cakep banget ini. Bah, lu. Tahu aja lu. Tahu ada kopi sama biskuit di rumah gua lu. Kan lu yang nyuruh gua teh kemari. Oh iya. Gimana sih urusannya? Gimana? Udah lu bilangin sama warga semua nih. Kalau besok minggu kita kerja bakti. Mah, gila urusan kerja bakti, jangan merentah-merentah gue. Gue pikir mah, Itu kan tugas lu. Ya, gua pikir, lu Pak. gimana? Ya, lu gua kan pikir- asisten gua. ya gue ngerti asisten sih asisten. Teh, ini kalau gue pikir mah urusan duit kali gue ngebel. Taunya mah kerja bakti. Eh, kok Uli nggak ada Uli? Lu main seruput-seruput aja. Gua aja belum seruput. Akrab kita mah. Bujuk, enak banget itu Neng. kopi. Bikinin kopi lagi, Neng. Udah deh, Satu. Bentaran ya. Ya. Ini dulu ya. Yang itu ya, Pok, biasa. Kentalan dikit. Jangan manis-manis. Pahit aja. Orang numpang doang sih mah. Oke, bye. Gimana nih udah jam 11, temen lu nggak datang-datang. Iya, Bay. Gimana nih? Jangan-jangan kita ditipu. Nah, iya itu. Sabar, sabar. Lu berdua pada kagak sabaran. Ntar juga tuh orang kemari, si Kebot. Ya, terus gimana ini ceritanya? Lama banget. Ya udah dah, begini aja dah. Lu kan berdua pada kagak sabaran nih. Iya. Gimana kalau kita jalanin lagi tuh tugas kita tadi ke tempat RT? Wah, Yaudah, boleh yuk. tuh, iya. Lu mau sono? Boleh, ayo. Lu mau? Iya. Mau? Ayo, berangkat. Ini berangkat buru. Ya, aja gitu aja. Iya, ya. Duduk kak. Makin jangan hobiku malak. Aduh, kalau gue puyengnya. Aduh. Namaku Cangak, hobiku malak. Kalau makan di warteg gak pernah bayar. Ke rumah RT. Mana? Lihat nih siapa itu? Lah iya, kurang sini lagi. Tenang, tenang. Ada Bayu di sini. Waduh, sempoyongan lagi tuh orang. Lah, lu berdua ngapain pada diem? Lah, ayo ngumpet. Eh, kan dulu. Kok begitu sih? Gua duluan dong. Namaku Jangat, hobiku malak. Udah pergi, pergi. Pulang, bang. Wah, kena. Enak. Wah, lu. Bau ini. Ini pesing banget ini. Bau sangit kencingnya aduh. Udah kayak kambing. Ya udah ke rumah RT dah. Ayo dah, buruan dah. Buruan dah. Gini dah tuh ke rumah RT ya. Astagfirullah. Ujuh, teh. Batu Apa batu gua? gede amat. Bagus ya? Bagus sih. Lu mah nggak mampu dia. Sedang kali sama tangan gua nih. Bagusnya jagain pos ronda aja lah. Ini bang, kopinya. Waduh. Ikut ya. Jong, sakit. Dari bini kayak begini. Ya, emang. Jangan mau lu dibabung lu sama bini. Ya gue sih kagak nyampe nyari bini kayak begini. Eh, Neng, makasih Neng. Yaudah, aneh tinggal dulu ya. Lagi goreng ikan, Ya, kosong. ntar kosong lagi sono. Sering-sering dah kok bikin kopi. Oh iya nih, aku mau ngomong. Mau minta surat buat saudara mau kerja di sini, surat pengantar doang. Saudara siapa? Saudara gua lah teh. Lu punya saudara emang? Ya punya sebelum banyak. Boleh. Saudara dari mana? Dari ngomong sih dari Wonogiri. Udah Jauh maksa. banget dari mana? Lagi corona boleh emang kemari. Ya boleh lah, kan udah liwat ituannya. Surat apaan? Surat pengantarnya mau kerja tuh di pabrik apa gue lupa apa pabrik Pengantar garam. doang? Iya. Biar gue yang bikin dah, kalau suratnya tanda tangan kan urusan RT. Ya, udah gampang itu mah. Terus Tapi apa? ini saudara lu nggak lu pintain duit kan? Ya kagak lah ngaco. Gua nggak suka nih ya kalau sampai lu pinta-pintain duit ke warga gua. Kalau sampai gua denger lu mintain duit nih, waktu cincin gua nih Ya itu mah kagak pindah ke teh. mata lu nih. Masa saudara gue pintain duit lah, kita kan Nih pas nih batu cincin gua nih sama mata lu nih. Ujung, ini kena muka gue bengap. Ya, lu jangan Nah, macam-macam lu. kita kan nurutin pemerintah namanya. Kita kan bagus. pelayan rakyat. Cakep tuh. Pelayan rakyat harus ngurusin rakyat Suka tuh bagaimana ini. jalannya yang benar. Pokoknya gua nggak mau dah. Ya, Pokoknya nggak? ada pungli-pungli. Nggak Ya. boleh. Ada pungli-pungli. Nggak ada pungli, nggak ada. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Bayu, sama siapa? Teman-teman Pak RT nih. Ya, masuk, duduk. Lah, gimana nih Bang Kebut? Ah, iya. Pada cariin juga. Ujung. Lu ngapa tong? Bahasa begitu? Itu habis dikencingin tadi. Ini sama siapa? Sama kambing Pak RT. Lu main sama kambing. Ah, udah Pak. Astaga. Gimana nih Pak RT? Lu jangan deket-deket. Ya Allah. Lu aja di sini. Ya sono aja. Kencingin sama kambing. Yang bagusan kayak mau ontak gitu. Ah, udah Pak malah. RT dah. Ini gimana surat pengantar saya udah jadi apa belum? Jadi jam bikin surat pengantar Pak RT mau laporan Keluarga kerja. gua makin banyak aja nih. Tadi kebo saudaranya. Lagian ditungguin dari jam 9, udah jam 11 kagak ada tuh surat mana? Kan juga gua anterin. Suratnya mana udah bayar lagi. Ujung. Hah? Bayar. Bayar Pak RT. Bayar Pak RT. Jadi gini Pak RT, kita kan saya sama Anan kan keluarga baru. Heeh. Nah, di situ saya mau bikin surat pengantar nih buat ini surat KTP, Iya. pengantar KTP. Terus? Dia mintain duit sama dia. Bayar berapa? 200. 200 Pak RT. 200. Iya. Kok 200 sih lu? Nah, emang iya. Kan emang dikasihnya segitu. Gua nggak suka nih yang begini nih. Aduh, ini beda deh. Nih, Gua nggak demen yang begini nih nih. nggak ada jalannya nih. 200 Pak RT. Ini nggak ada jalannya nih. Oh iya 200. Sama gocap gua tadi ya. Baru iya. 2,5. 2,5. Oh, lu benar-benar gila nih. Bener kan ya tadi? Iya, 2,5. Iya, yang 250. Dari mana jalannya sih? Gua tau-tau 2,5 ini. Jadi begini Pak RT, gocap duit saya 200 duit dia nih. Ujung. Ini 200 duit dia. Iya, Gua cepet-cepet. Nggak diajarin Buat kali bikin ini kecil. surat pengantar. Diminta. Bayu 50 ribunya. Buat nambahin ongkos jalan. Kalau apa Bu RT tahu. Habis lu ponakan bikin Dari mana jalannya sih? Gua aja takut sama bini gua. Dari mana jalannya sih 200.000 orang. Jujur nih, dia ngasih 50 teh buat surat jalan, uang rokok. Mana itu Gua duit? ambil, ngapa Mana jadi itu? 200 sih lu? Belum gajian Pak RT udah dimintain duit sama dia. Lu matang lu, bisa aja lu ngomong lu udah Emang begitu kenyataannya. Buruan dah, lu kasih duitnya lu balikin. Mana duitnya? Gua nggak mau tahu. Lu balikin, Bayu tadi berapa? 50.000 Pak RT. Cepet. 100.000. Jadi 200, 2,5. Setengah. 2,5 lu pulangin, gua nggak mau tahu. Jangan sampai nih biji cincin gua masuk ke lubang mata lu. Aduh, Gua nggak mau tahu. Ampun, minum-minum. Baru ini nih lu malu-maluin gua. lu. Boncos nih gua dari mana duit sih? Gua Ini lu hitung nih cincin gua ada berapa biji nih kalau sampai masuk ubun-ubun Oh. Buset, mengkilat banget. Tuh ada duit tuh. Tuh ada duit tuh. Buruan pulangin. Bener kan? Tuh pas 2,5 lu pulangin. Ini memang bini gua suruh Lu pulangin, beli ikan tuh. Habis segitu-segitunya. Tuh, Lu pulangin, yakin pulangin. dah tuh. Ya udah nih. Pulangin 2,5 tuh. Sama. Balikin, balikin. Tinggalin gue. Ini duit lu depan, pegang. Udah nih jadi gimana surat Yaudah. pengantar saya? Lu balik dulu ntar surat pengantar gue yang urus. Benar ya, Pak RT? Ya, ntar gue Oke, titipin Pak ke RT. Bayu ya. Oke, oke, Pak RT. Pamit dah. Pamit dulu Pak Ya, RT. Pak RT pamit ya. Ya, biarin. Pamit ya. Jangan kali. Oh, benjol dah sih. Apes banget hidup dah. Assalamualaikum. Mandi toh. Bau tuh. Oh iya. Taruh, taruh. Dulu. Iya. Ini kan nanggung nih ceban. Oh. Buat kopi aja ya sebagai gantinya tadi. Ya. Itu belum baju ge. Iyalah, makasih ya. Setan. Aduh, duit gua habis banget nih buat bini gua beli ikan. Suruh lu. Siapa?